Roosli sanandum agus táim an gobar mar Teagascóir gníomhaíochtaí a mo fionnéir le scoiltear fáil a freedom an seo sa trámhór i gCúnta Fort Laraga. Bhí mé ag gcónaí faoi chríoch na Farraige agus mé ag fós a níos an seo sa trámhór. Bhain mé céim mar gcéachta agus teangacha amach in Institút Technolaíochta Fort Laraga. An sin chuig mé ag taisteal ar fud na hópa agus bhíos é mo chónaí san eilvéis ar feag roinnt plianta. Bhealach go ráise dró na Farraige mé an sin agus thosaigh mé ag obair sa tionscoil sar fála. Tá post an speisialta ag gom im thuirmse mar bíon gach é an lá difriúil. Is iad na príomhgúilge se tá ag gom ná bheith ag grú gníomhaíochtaí a muid faoin air mar thampla déanam iad ceacht na Tonnmharcaíochta, luamhreacht ar thalamh agus dúshlán fóir na costráil. Gná lá ag freedom scoilsear fála gomsa ná tosníam ag an éachlog. Ba chóir go mbeadh gach aon rud in agar agus nóird sula dagan an grúpa mar sin bíonn plán déanta ag gomsa agus na spruchna leagathe amach rivre. De gná tagan dáthad nó seasca na cléim chuin agus fearm fáilta rompú agus déanam chur síos ar na gníomhaíochtaí atá leagathe amach gan don lá. An sin roinimid an grúpa ina gála agus téimid costrá chun an spórt a thosnú. Cean dos na buachfrintí is mó a bhaine le mo fost ná bheith ag obair le grúpaí le riocht na sí speisialta. Na trí a pearsanta a ceiríonn lomsa sa fost seo ná is duine gealgóireach agus cordúil méid a ganó. Tá sé sin antáit a dóir lom nuair bhíonn tú ag buúla leis an gná phobal. An rud eile ceiríonn lom ná is mála an bheith agrathe agus tá sin riochtanacht chun go muine gacéin duine tanabhas na gníomhaíochtaí. Dá méid sim agat tuairt faoin gnáil post seo chafa dul agus taithí áil inionad mar seo nó i glub sar fála. Caróg sé go mór dá méid sim agat i gcúrsaí sport.